So yeah guys, welcome back to my channel. Hari ini aku nggak mau tunjukin muka, soalnya aku mau bikin cepetnya. So ya, hari ini aku pengen repack squishies aku ya. Ini semuanya udah aku repack nih, pakai plastik. Ini aku plastiknya ditipisin soalnya ini kecil. Oke guys, aku lagi sakit batuk. Jadi suara aku ini kayak lagi beda kayak yang di biasa. Oke, so without further ado, let's get started. Yang kalian butuhkan itu adalah squishy yang mau kalian repack, terus sama plastik yang kalian butuh. Oke, yang pertama itu kalian harus Oke guys, aku tunjukin muka aja ya, lebih cepat mungkin ya. Oke. Sebentar ya. Oke guys, welcome back. Aku lagi pakai baju dalam soalnya ini lagi panas. Oke. Jadi kalian pertama, aku beli plastik ini kayak di pasar-pasar gitu. So ya. Ini plastiknya ada seal gitu nih. Jadi kalian kalau mau seal tinggal ditarik aja. Oke, yang pertama itu kalian measure dulu segede apa squishiesnya. Jadi kayak gini nih. Kalau aku nih pas. Nah kalau udah, kalian tinggal kempesin buat masukin squishinya dulu. Oh ya guys, kalian boleh tentuin mau ke samping atau mau kemana aja. Ini aku pakai squishies aku yang ini kayak udah lama banget. Jadi kalian kempesin dulu ya kalau squishy kalian gede, dan kalian harus kecilin dulu. Pokoknya kecilin aja dah. Oke. Gitu udah. Oke guys, robek ya udahlah ya. Kita repack satu aja. Ini tuh yang cawa soft serve ice cream. Tadi aku lupa pengen tunjukin ini buat kalian. Ini squishies pertama aku. Gak apa ya, squishies buat cowok. Squishy itu kan diciptakan buat siapa aja yang mau main. Ya berhak lah ya siapa yang mau main atau apa. Oke, aku pakai plastik baru soalnya ya plastik tadi itu udah robek dan aku nggak bisa gunain lagi. So ya, jadi kita nggak masukin aja udah. Buat squishies yang kecil, aku nggak sainin pakai yang gede soalnya susah dimasukinnya. Tapi kebetulan aku punya mbak, jadi dia bantuin aku. Oke, kalau udah kalian lihat dulu kalau ini kegedean atau kekecilan. Jadi kalian lihat kayak gini. Lihat kalian cara squishnya itu enak atau enggak. Nih, misalnya kayak gini tuh kayak kurang enak buat aku. Jadi aku mau tipisin jadi kayak gini nih. Gimana ya, nggak usah sih. Kelihatannya sih enak buat di squish, tapi ya. Oke guys, kalau udah lihat ini kalian minta ini dilepasin. Ya terus kalian tutup. Oke guys, usahain tutupnya sampai mana aja. Pokoknya tutup sampai atasnya squishy kalian. Oke, udah. Nih, kalian tinggal mainin aja squishiesnya. Oh ya, ini squishiesnya tadi. Oke guys, jadi aku pengen tunjukin kalian mie papas aku juga repack sama yang kecil-kecil gini. Ini tuh kayak mini pack gitu ya. Oh ini ada badannya Miss Chubby.
Sama ini ada. Ini tuh onsen cake tapi cuman udah lepas ininya tatonya. Ini ada yang ultra rare. Ada yang common. Common lagi. So yeah guys, that's all for today. So thank you guys for watching this video and don't forget to like dan jangan lupa subscribe ya. Terus jangan lupa follow Instagram aku itu Hugo16740. Nanti kalian buka di situ dan follow ya. Aku nanti bakal kasih kalian lihat kayak klip-klip aku gitu. Oke, bye bye.